Muy buenas a todos. Bueno, en este vídeo os quiero mostrar los micrófonos que me he comprado para el tema de la moto. Este vídeo lo hago porque estuve buscando información de lo que son los micros estos, los Holyland Lark M2, y no encontré nada en español, un par de vídeos, porque yo lo que quería era, digamos, información para conectarlo a la Osmo Action, a la DJI Osmo Action 3. Mi inglés no es muy bueno, pero bueno, ya me entendéis. Y bueno, os voy a enseñar un poco. Yo ya lo he abierto, lo que pasa es que he hecho antes un vídeo y el sonido no se ha escuchado, con lo cual lo voy a repetir, pero vamos, está abierto. Ya lo habéis visto en otros vídeos de YouTube seguro. Pegatinas para tapar los micrófonos, para tapar lo que es el logo. La cajita con los micrófonos, que es caja cargador, que tiene aquí el puerto USB. Esto fuera. Esto fuera también. Fuera también. Fuera, todo fuera. Pero los micrófonos, por lo demás, fuera. Y en la bolsita esta lo que traen son pues lo que normalmente comúnmente se llama gato muerto, o un filtro antiviento, un cable de carga, aquí lo tenéis. Trae dos filtros antiviento, trae dos, el que os he enseñado y este. Trae dos pinzas para la chaqueta, una camisa o lo que sea, con su imán. El imán pega bien, ¿eh? Y después tiene otros dos colgadores también con imán, por si te lo quieres colgar al cuello, y los dos imanes. Ahí lo tenéis, que pegan bastante bien. Bueno, y estos son los micrófonos. Perdón. Los micrófonos traen un transmisor y los dos micros, ¿vale? Osmo Action 3, inglés perfecto. Se conecta directamente aquí y ya los micrófonos empiezan a funcionar automáticamente. El transmisor, que es USB-C, lo hay también para iPhone y todo el rollo. Lo conectáis aquí al puerto USB-C de la cámara y USB-C del... En el momento que se conecta, se enciende la cámara. ¿Veis? Ya está detectando los micrófonos. Dentro de la caja ya los está detectando. Antes de sacar los micrófonos voy a explicar una cosa. Yo le veo un error, pero es por el diseño de la cámara, no por el diseño de los micrófonos. Y es que cuando lo pones, el transmisor tapa el botón de encendido de la cámara. Sí que es verdad que la cámara va a apagar y tú le das al botón de grabar y la cámara se enciende y empieza a grabar. Lo suyo sería que desde este mismo botón apagara la cámara, pero no sé si se puede hacer o no, tengo que investigar. Pero se le puede poner aquí un adaptador, que ahora que os lo pongo en la imagen, un adaptador para que el transmisor este vendría aquí, con lo cual tendría sitio para meter el dedo aquí y apagar la cámara. Pero vamos, ahí queda. Bueno, vamos a sacar el micrófono. Como veis, están parpadeando dos luces de LED azules en la cámara, en el transmisor. En el momento que saquemos uno de los dos micrófonos, se conectará automáticamente y una de las luces dejará de parpadear. ¿Vale? Vamos a ver. ¿Veis? El micrófono y la luz de la cámara. Si le damos aquí al amarillo, ahora está en reducción de ruido, pero con el botón amarillo este lo que hacemos es cambiar de reducción de ruido a normal, digamos. ¿Veis? Le vamos dando, es muy fácil, no tiene nada. Que lo que queréis es menos reducción, yo lo digo por el tema del viento, que a lo mejor vais en la moto y hace mucho viento y le ponéis el filtro antirruido, el gato muerto, y va muy bien. Y ya está, ya solamente quedaría ponerlo no es el imán,
en el casco y que cada uno con su casco pues lo ponga donde más le convenga. Yo ahora lo voy a poner en el mío y os voy a enseñar cómo lo voy a poner yo, vamos. Bueno, pues vamos a ir a poner el micrófono en el casco y lo primero que vamos a hacer es poner el imán en el hueco. Mi casco es un Choei, un GT Air 3 y estos cascos llevan, a ver si os lo puedo enseñar, llevan un... es que no puedo coger más que tengo dos manos, coño. Joder. Llevan un hueco ahí, no sé si lo veréis, para que como para poner el micrófono de un intercomunicador o algo, pero tiene más profundidad que lo que es el grosor del imán con la cinta de doble cara, con lo cual voy a ponerle más cinta de doble cara para que coja más grosor, para que quede a ras. Así que venga, vamos a poner y ahora seguimos. La verdad que no ve cómo pega esto. Joder. Vale. Me gusta. Como veréis, la cinta de doble cara pega, ¿eh? Pero pega bastante, vamos. Que no sé ni cómo lo voy a cortar. Lo malo es que ahora no pegue bien en el hueco. Bueno, un poco más. Bueno, y después de la pelea que he tenido con la cinta de doble cara para cortar, que os puedo asegurar que pega, pero bien, este resultado ha quedado bastante bien. Esto no, aunque parezca, no se mueve. Lo he pegado mejor porque antes no estaba bien pegado la cinta 3M, ahora sí, y esto ha quedado súper bien, fuerte. Y vamos, de hecho cuesta quitarlo, ¿veis? Ahí está el imán. Y ya está. Tened presente que cuando vayáis a colocarlo, por esta parte es la que tiene esta dirección a la boca, que es la que recibe. Y veis, a ver, es que no se ve ahora, a ver, ahí está, ¿veis? Ha quedado muy bien. Y ya está, vamos a salir a probarlo y ahora seguimos viendo. Bueno, pues vamos a probar el micro, a ver cómo va. Ahora mismo voy con la cancelación de ruido totalmente quitada. No está activada. Cancelación de ruido no activada. Y la ganancia de audio pues menos 10 decibelios. Vamos a probar ahora cómo va el sonido. Ya por la carretera, el ruido de coche y de la moto y todo el rollo.
Y ahora pues activaremos la cancelación de ruido a ver cómo va, y después le pondremos el gato muerto a ver si es la diferente, para probar los diferentes modos, las diferentes formas. Ahora aquí en Ceuta es un día espectacular y no hay nada de viento. Y bueno, de momento se supone que está activado porque la luz que debería de estar parpadeando azul está fija, con lo cual está activado el micrófono. Ahora vamos dirección Benzú. Y yo no sé cómo se está escuchando. Yo espero que bien, porque si no ya no sabe uno qué va a comprar de micrófono. Porque el tema es que tenía uno de un Boya con un cable, pero la verdad que es un coñazo. El cable por medio, por dentro el saquetón, después tenía mucha sensibilidad, se saturaba, me volvía loco intentando editar sonido. Y al final nada, ni editándolo, mejoraba un poco, pero vamos, nada de nada. Y ahora con estos que he comprado, pues yo espero que mejore la cosa. Bueno, vamos a salir de aquí un poco, a ver si podemos ir un poquito más rápido por el tema del viento, y ahora volvemos a cambiar. Bueno, ahora vamos con la cancelación de ruido activada. He conectado la cancelación de ruido a ver si cambia el sonido. Se escucha mejor, se escucha peor. Cuidado, ¿dónde va tú? Se escucha mejor, se escucha peor. Ahora voy un poquito más rápido para el tema del viento. Y recordaros que voy con la pantalla baja. Ahora voy a una velocidad de... Y yo no sé cómo se escuchará. Ya os digo que voy con la cancelación de ruido activada. Y voy a abrir la pantalla para que escuchéis cómo va, ¿vale? Cancelación de ruido activada y con la pantalla abierta. No sé cómo se estará escuchando. Ahora voy a parar un momentito ahí, bueno, no hace falta parar, nada más que le damos al botón y al botón del transmisor que va a la cámara, al botón amarillo le das un toquecito y cambia el modo. Y ahora le voy a dar, y la cancelación de ruido la voy a quitar, con la pantalla alta la voy a quitar. Voy a adelantar a este ciclista y la quito. Ahora mismo acabo de quitar la cancelación de ruido. Va el micrófono, digamos, en modo normal y con la pantalla abierta a una velocidad de 60. No sé cómo se estará escuchando, supongo que se estará escuchando ruido de viento y todo rollo. A ver si busco un sitio y paro, y le voy a poner el gato muerto y hacemos la prueba con el gato muerto, que ya lo tengo preparado en otro micrófono que tengo aquí. Bueno, aquí tengo el otro micrófono ya con el gato muerto puesto, y me quito un momentito el casco y seguimos. Bueno, pues ya he puesto el micrófono con el gato muerto en el casco y ahora mismo está
con la cancelación de ruido desactivada, pero con el gato muerto puesto. Debería de mejorar mucho el sonido. Bueno, venga, vamos a ir a probarlo a ver cómo va. Y recordaros que voy con la pantalla abierta, como veis. Bueno, no sé cómo, ya os digo, ahora se escucharía el viento, pero como lleva el gato muerto y debería de mejorar bastante. Ya os digo que llevo la pantalla abierta y no sé cómo se estará escuchando. Ahora mismo no hay viento aquí en Ceuta. Hace un día espectacular. Estoy hablando para hacer la prueba. Digo una cosa y otra siempre, pero bueno, da igual, no importa. La cuestión es probar. Y ahora, cuando demos la vuelta allí donde está la mujer muerta, pues lo que vamos a hacer es, bueno, vamos a bajar la pantalla con la cancelación de ruido desactivada. Vamos a bajar la pantalla. Cancelación de ruido desactivada y pantalla bajada. A ver cómo se escucha. Bueno, no sé cómo se estará escuchando. Supongo que mejor. Pero vamos, hay que estar continuamente haciendo pruebas y ajustando cada uno a sus necesidades. Yo siempre recomiendo que el tema de los decibelios tienen que estar en menos 10, menos 12, menos 8, porque si lo pones en todo lo que sea más 1, más 2, más 3, puede saturar, puede no, que seguramente dependiendo de la calidad del micrófono, lo saturaría. Bueno, ahora vamos a dar aquí la vuelta y vamos a probar con la reducción de ruido activada y el gato muerto puesto. Esto ya tiene que ser la hostia. Aquí no se debería de meter ningún ruido, ¿vale? Venga, vamos a parar. Le damos el botoncito amarillo y ya está el mosquito este, cojones. Y ya está la cancelación de ruido activada. Cancelación de ruido activada, pantalla bajada y vamos a hacer la prueba. A ver cómo va. Yo me compré el micrófono este por el tema de que ya os digo, llevaba uno de cable y era un auténtico coñazo. Voy a parar un momento porque se me ha empañado a ver si se quita. Bueno, ves, para que se está quitando. Bueno, vale, se está quitado. Que yo me compré el micrófono este porque, ya os digo, el otro de cable yo tenía un boya y se saturaba una barbaridad. Un micrófono con mucha sensibilidad y se saturaba, e incluso poniéndolo a menos 12 decibelios, se saturaba una barbaridad. Y el ruido era, vamos, no se podía. Y como os digo, ahora vamos con la pantalla bajada, el gato muerto puesto y la reducción de ruido activada. Ahora vamos a dejarlo exactamente igual, pero con la pantalla abierta. A ver si puedo salir de aquí. Tengo un coche delante que no sé qué está haciendo. Allá va. Yo, ¿qué te va? No es. Salvaje. Hay una cámara. Voy a abrir la pantalla para que veáis la prueba, ¿vale? Venga. Hay una cámara que es la Insta360, la Edge Pro 2, que creo que esa baja los decibelios hasta menos 18, creo, o menos 16. Eso está muy bien para los micrófonos que tienen mucha sensibilidad, aunque yo no sé si funcionaría, la verdad. Bueno, pues yo no sé cómo se estará oyendo. Espero que bien, porque ya os digo, si no,
A mí me han costado, los micrófonos estos me han costado 87 euros. Yo he cogido una oferta de primavera ahí en Amazon y me han costado 87. Ahora está el combo que yo he pedido 102. Yo lo he pedido nada más los micrófonos y el transmisor a USB-C, que es lo que necesito. Y poco más. Pues bueno, yo creo que podemos dar por terminada la prueba y ahora... Bueno, ahora hay que ir al ordenador. Ir al ordenador y probar a ver si ha quedado bien o no. Bueno, venga, un saludo. Bueno, pues después de poner todas las pruebas de sonido, ustedes toman vuestras propias conclusiones y configuráis vuestra cámara y vuestro micrófono a lo que más convenga. Yo creo que la mejor opción es reducción de ruido activado y el gato muerto puesto. Pero vamos, ya os digo que cada uno que saque sus propias conclusiones. Así que si os ha gustado el vídeo, pues suscribiros y hasta la próxima.